Awˬ lawn peu teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ, shiˉ nyi hpehꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ cawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh taˉ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ awˬ pon k'awꞈ teꞈ tu la ve shiˉ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ la taˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, kuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui online hk'aw lo chehˇ taˍ ve leh ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ naˇ hk'aw lo henˇ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ caˇ ve g'aꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui online hk'oˆ lo gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a ciˉ shaˍ tiꞈ te leh hk'a lehˬ law na ve maˇ heˆ k'o, maˇ g'a mi ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi pa taw online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, bon maˍ peuˬ ve a teˇ pawˆ tiˉ cawˇ e leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ ve htaꞈ te k'ai ve pa taw, hkaoˍmonˇ leh iˉ shiˍ g'uiˬ chaw teˇ pawˆ tiˉ gu teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh Jawˇmawˇ pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon online hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve g'uˇ suhˍ teˇ shiˉ hiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ taˍ leh ngaˬ hui naˬ hkaˇ lo bon pawehˇ te kuiˬ lo g'a tawˆ k'ai taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve teˇ nyi a shawˍ k'o, aˉ nyi haiˉ k'awꞈ la ve k'o, aˬ laˬ 10 nyi hk'e maw ve awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a ga te peuˬ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ geh kanˉ te chehˇ ve shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ dawˇ nawˇ leh, bon lawˬ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui bon pawehˇ lo g'a ga k'ai leh hkawˉ yehˬ g'a ga k'a taˉ laˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ leh, chaw kaˬ lo bon lawˬ ve maˇ haˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ sheh k'ai laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon uiˍ hkawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ ngaˬ hui caˇ tuˬ yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le k'o, yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ te caˍ piˇ jaw ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui teˇ hkui chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh teꞈ chiˉ maˇ te taˍ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo gu taˍ sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le mvuhˇ goˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui music teˇ naˇ teˇ hpaˍ te laˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh shaˍ laꞈ maˍ laˇ ve shaˍ laꞈ a ciˉ maˇ taˇ ve pa taw, ngaˬ hui ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ htaˇ, miˬ ha pa htaˇ ehˉ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ music teˇ naˇ taˆ tuˬ dawˇ law taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ha pa ngaˇ maˬ teˇ maˬ gaˬ htaˇ k'awꞈ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui ceˇ caˬ committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh teˇ geh k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, aˉ suh nyi jehˬ taˍ ve kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ peuˬ pa taw, kanˉ te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ jehˬ daꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, committee awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ k'o, teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ shiˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon yehˬ awˬ hk'aw lo camp te ve le teˇ shiˉ kaꞈ maˇ cawˬ kaˬ lo chehˇ leh henˇ ve jawˬ ve htaꞈ te laˬ taˉ ve hk'e k'awꞈ te tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ la peuˬ le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi aꞈ gaˬ k'o, te k'ai yaˇ gaˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ haˍ ve awˬ lawn laiˉ ceuˬ cawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve camp hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh chaw kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ hkehˉ chaw ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh ngaˬ hui camp chi htaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ baˬ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ a leh laˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ hehˉ k'oˆ ve awˬ lawn, ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw na ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ k'o ca shiˍ ca shiˍ veu laˇ leh chaw kaˬ lo henˇ la chehˇ ve pa taw, oˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hk'aw leh haꞈ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ hehˉ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ Sunday school henˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ tiˉ k'o ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ leuˉ k'o ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˆ hpehꞈ ve, pa maˇ lo le leh ngaˬ hui naˆ oˉ lo ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ laˬ leh ngaˬ hui henˇ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon tanˇ piˇ luˬ piˇ g'a tuˬ ve tanˇ tuˬ luˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ hk'a lehˬ dawˇ nawˇ leh gu teh taˍ laˇ sheˍ tehꞈ, chi ve kaꞈ teˇ naꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ ve pawehˇ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui pa maˇ lo le, pa maˇ lo cawˬ ve ngaˬ hui awˬ maˇ nawˬ de Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ve na seˆ hpehꞈ ve yoˬ le. K'o yawˇ yehˬ k'a ca tuˬ ve awˬ lawn chi awˬ shiˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ nyi aꞈ k'ai leh g'a haiˉ tuˬ yoˬ. Nyiˇ nyi k'ai leh haˉ ve awˬ hk'aw lo oˇ teˇ haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi pa maˇ lo ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ tawˆ k'ai ve, teˇ hkui k'o shehˆ g'aˇ naˉ ngaˬ hui g'a hu tuˬ ve shehˆ g'aˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ ve, hk'aˆ chaw htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ ve te piˇ k'o awˬ hk'aw leh, shiˉ peuˬ shehˆ nyi le, shiˉ peuˬ shehˆ nyi 10 nyi aꞈ k'o leh laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve bon lawˬ ve teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ shu chaw maˇ heˆ le, ngaˬ hui ve yaˇ ngaˬ hui hu uiˍ leh ngaˬ hui Liꞈ hpu henˇ tcuh leh awˬ hk'aw leh kanˉ te k'ai tuˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, le chi ve kuˬ laˇ paˆ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'ai gaˬ ve k'o k'ai gaˬ ve, maˇ k'ai gaˬ ve k'o kaꞈ teˇ yanˇ teˇ laꞈ sheh nyiˇ g'aˇ nyiˇ laꞈ sheh g'a ga piˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Shiˉ peuˬ ngaˇ nyi k'o kaꞈ ngaˬ hui hkaˉ maˇ shaˍ awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ toˆ ve teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui suhˍ nawˬ hkaˇ lo chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ teˇ ca, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ ca hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ hk'aw tiˉ k'o maˇ heˆ, ngaˬ hui hkaˉ maˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui toˆ tuˬ ve, bon yehˬ hk'aw lo te tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui kuˬ laˇ paˆ laˇ ve liꞈ piˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Ha lehˬ ha lehˬ ve chaw geh k'o ha lehˬ ve yoˬ. Dawˇ haˍ ve ceh k'o dawˇ haˍ ve ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ, awˬ yanˇ teˇ hkui yuˬ tanˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le, ha lehˬ ve chaw geh ha lehˬ la tuˬ awˬ pon, chi ve kaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ, g'oˬ htaˇ teˇ hpaˍ chehˇ g'a tuˬ ve yehˬ lonˉ teˇ maˬ te ve awˬ hk'oˆ meuˇ shuiˉ la paˇ neˇ ve, shuiˉ maˇ g'a, te peuˬ maˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpu tanˇ maˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve kanˉ maw paˍ awˬ hoˉ lonˉ nyi g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Shaˍ lonˉ Rawˇbaˆ Ponˇ laˬ leh, lehˬ hpu tanˇ ca lawˬ la taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon pawehˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ laˬ taˉ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui geh lo le hpyaˇ paiˇ teˇ hpaˍ shehˆ k'oˆ piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ k'oˆ ve 10 maiˬ naˍ k'oˆ mawˬ le k'o, 30 maiˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'aw 180, 90 cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'a leh, 30 maiˬ tiˉ ve pa taw 30 yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ca g'awˇ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo shaw piˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ 15 shehˆ tiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ leuˉ maˇ g'a taˍ le. Chi pa taw 30 yehˬ hk'e ceh ngaˬ leuˆ leh laˬ laˇ tuˬ yoˬ. Leuˆ leh laˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ k'o tanˇ gaˇ jaˇ kaꞈ ngaˬ hui geh k'o maˇ laˬ laˇ law dawˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hteˇ le aˉ hk'aw laˬ leh ca taˇ piˇ la hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ laˇ ve k'o, saˍ laꞈ chi ngaˬ geh aˬ htoꞈ ma te laˬ laˇ ve leh dawˇ k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw nawˬ hui teˇ yehˬ awˬ hk'aw leh awˬ kaˍ awˬ nu aꞈ kehˉ g'a caˇ g'a dawˬ leh G'uiˬsha bon g'a ve mehˍ k'oˆ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ laˇ tcuh gaˇ ve yoˬ le. Paw sha ve chaw maˇ k'oˆ kaꞈ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ bon g'a ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh nawˬ geh laˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e g'a ga tanˇ piˇ leh, yehˬ lonˉ chi htaꞈ g'a ga te peuˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw chi teˇ shiˉ kaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ taˇ laˇ k'o taˇ ve hk'e le te leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo leuˆ leh laˬ tuˬ ve yoˬ le. Mehˆ hpfuhˇ nyi leh laˬ ve yoˬ le. Dawˇ law gaˇ law leh kaꞈ laˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ha lehˬ ha k'a nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e le. A seˍ maˇ piˍ k'o maˇ piˍ sheˍ k'oˆ laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ yaꞈ taw tuˬ maˇ cawˬ le. A seˍ piˍ ve k'o piˍ ve hk'e le hk'aˬ maˇ heˆ te laˇ kaꞈ, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui tanˇ piˇ-a. Awˬ lawn k'o, maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ a teˇ chaw awˬ hk'aw lo g'uˬ htaˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ, chehˇ kuiˬ yehˬ teˇ hpaˍ le, piˍ jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu maˇ g'a hpehꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui yehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te leh te laˬ ve kaꞈ, Covid vuiˇ saꞈ shawˍ k'o awˬ mo jaˇ-oˬ ve le, te maˇ peuˬ g'a ve. Awˬ lawn k'o, hpu tanˇ maˇ g'a ve pa taw, chi pawˆ ngaˬ hui geh lo awˬ to peu laˬ leh, hpyaˇ paˇ ca piˇ la leh ca lawˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ hto ji laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. K'o, chi teˇ shiˉ gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ. Ngaˬ hui nyi ma teˇ geh sheˍ tiˉ taˍ ve hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ k'ai leh bon lawˬ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn awˬ tanˇ teˇ hpaˍ g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ leh, LBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htuꞈ htaꞈ teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh veuˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ cawˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ teˇ pawˆ teˇ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh la tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve awˬ, ka naˆ ehˉ 13. nawˬ ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Suh miˬ dawˬ miˬ faˍ suh suh nawˉ suh miˬ faˍ suh taˍ. K'awꞈ te tuˬ la ve teˇ shawˉ jawˇmawˇ kuiˬ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ Behˍlehˍhehnˍ maˇ meuˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ maˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ yoˬ. Hkriꞈ awˬ hk'aw suh peuˬ ve chaw hui awˬ lawn k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ chehˇ sheˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ taiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ maˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ yoˬ. Awˬ yanˇ mawˇ chaweh jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ cawˬ maˇ piˇ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ maˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ yoˬ. Yonˍ yeˬ ve awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ htaꞈ ngaˬ hui htawnˍ nawˬ shehˍ htaˇ, ngaˬ hui chi nyi shehˍ htaˇ htaˇ chaw shehˍ hpaˇ awˬ pa neˇ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ maˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ laˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ yaˇ tawˇ ve maˇ cawˬ tuˬ ngaˬ hui gu heh taˍ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ k'awꞈ shiˍ laˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ Haˍleˍluˍyaˍ te laˇ yoˬ, te laˇ tuˬ yoˬ. Behˍlehˍhehnˍ maˇ hkawˇ g'a kaˇ htaˇ k'awꞈ te laˇ yoˬ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ k'a muiˬ le teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'a muiˬ le naˍ baˬ 414, 414. Awˬ lawn lonˉ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve, shinˉ nyi teˇ nyi peuˬ nehˆ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ teˇ nyi mvuhˇ htiˇ la pa neˇ htaˇ, Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu Maˍriˆ teˇ g'aˇ yawˇ huiˉ maˬ tuˍ hpfuh htaꞈ ca nyi ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han lehˬ, mvuhˇ tiˉ peu eˬ hk'e hpehꞈ leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htawˇ vaˇ mui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ, yaˇ miˇ oˇ ve nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve Yeˍsuˆ htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ ca nyi la ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Haˆ haˆ k'oꞈ e leh, suh kuiˬ lo yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ ca hto piˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uˇ suhˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo yawˇ k'ai peuˬ. Oˇ kaˬ lo nawˬ hui yawˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ hto piˇ sheˍ. Nyi loˬ, ngaˬ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ ca haꞈ la leh, Awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ yawˇ ve hkui sheh htaꞈ ca vawˆ taˍ leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Taˇ kawˆ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ca hto piˇ-oˆ. Oˇ kaˬ lo yawˇ hui ngaˬ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28, ka naˉ ehˉ 1 te leh 10 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ ehˉ 12. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 8, ka naˉ ehˉ 12. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma cawˬ ve k'o, yawˇ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Ngaˬ taˇ tuˬ chaw k'ai chehˇ htaˇ, hawˉ hk'aw moˍ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Lo, i do so mi lo, o do mi do so. Htaiˍ hk'awꞈ pa k'awꞈ teꞈ la peuˬ, yaꞈ nyi yawˇ teꞈ chehˇ ve, shu hk'aˬ hk'e caˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ teꞈ chehˇ ngaˬ shiˍ ve, yawˇ haꞈ k'aˍ ve ngaˬ g'a mawˬ, yawˇ hkawˇ daꞈ ve g'a kaˍ, yawˇ htaꞈ ngaˬ loˍ ve teˇ yanˇ ngaˬ pa chehˇ taˍ. Teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ. Co ha yaꞈ k'aw k'aˍ lo ngaˬ geh to leh naˍ uˉ teꞈ chehˇ. Teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teꞈ chehˇ ve, yawˇ hk'aˬ lo chehˇ nawˬ shiˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ cawˇ zuhˬ lo yawˇ ha pehˍ ve htaꞈ mawˬ. Ngaˬ co ha g'a heuˆ jaˇ htawˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˍ. Sho shaˍ ve dawˇ haˍ ve hk'aw yawˇ sheh k'ai chehˇ te yoˬ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ nyi gaˬ la tuˬ yoˬ. Teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, teꞈ chehˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ. Co ha yaꞈ k'aw k'aˍ lo ngaˬ geh to leh naˍ uˉ teꞈ chehˇ. teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a lo chehˇ nawˬ shiˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ Hkriꞈ yaˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ k'a muiˬ k'a loˬ. Nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hteˇ chiˇ mvuh hk'aˇ-oˬ, yawˇ htaꞈ hk'a caˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve, yawˇ hk'e nyi ma daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ nu maˇ cawˬ. Teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ teˇ chehˇ. Co ha yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ geh to leh naꞈ uˉ teˇ chehˇ. Teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a lo chehˇ nawˬ shiˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ teˇ chehˇ. Co ha yaꞈ k'aw k'aˉ lo ngaˬ geh to leh naꞈ uˉ teˇ chehˇ. Teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, teˇ chehˇ, htaiˍ hk'awꞈ tuˬ teˇ chehˇ ve, yawˇ hk'a lo chehˇ nawˬ shiˍ gaˬ laˇ. Ngaˬ nyi ma hk'aw chehˇ ve. Ngaˬ k'a meh naˍ baˬ nyiˇ a hkawꞈ chi htaꞈ teˇ geh tu k'a chiˇ mvuh leh taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ bon awˬ bon shiˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai ve laˬ ve hiˇ hiˇ naˇ naˇ hk'a lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve nawˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve daꞈ kehˬ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw co daꞈ leh, nawˬ htaꞈ awˬ bon lonˉ k'awꞈ peu tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hkeu paˇ lo jiˇ loꞈ la leh hpawnˬ hpoˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ shiˉ kaꞈ ma ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ leh naꞈ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon loˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh taˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ loˍ kuiˬ k'ehˬ kuiˬ kanˉ teˇ kaˬ lo k'awꞈ caˉ leh yuˬ leh yeˬ la sheˍ. Taˇ tuˬ chi ceh maˇ heˆ leh nawˬ ve mawˇ jeˬ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon g'a taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh teˇ geh tuˬ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ pa Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 21 maˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 maˬ ka naˉ 21 maˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ co co taiˍ taiˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˍ maˇ pa ve awˬ hk'aw lo, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ jaˇ ve ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ beh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon, hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˬ muu aꞈ kehˉ, vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, tsuhˇ hpu laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hkanˍ suh leh, co ha hpawˇ lo k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ca k'oˆ ca g'aw ca k'aoˍ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh, G'uiˬsha-oˬ tehꞈ kuˬ hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ jaˇ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon aꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ sheˍ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve pa taw kaꞈ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon aꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh a shaꞈ g'a teꞈ laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve bon k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi teˇ hkui ngaˬ hui hpawnˬ laˬ jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ leh, dawˇ yaꞈ ve, k'oˆ yaꞈ ve, te yaꞈ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ taˍ ve, ngaˬ hui ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ taˍ kaꞈ, ngaˬ hui a yiˇ maˇ taˍ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, G'uiˬsha a loˍ te biˇ maˇ g'a taˉ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ hpehˇ laˇ k'o, hpehˇ laˇ paˍ maˇ cawˬ. Nawˬ ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui k'awꞈ daꞈ la tuˬ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ puiˉ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ yuˬ maˇ g'a. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw chehˇ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ sheˍ tehꞈ, chi teˇ hkui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ hkui awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ ve hkui paˇ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hkanˍ g'a hpehꞈ chehˇ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ ve a naˍ a gawˬ htaꞈ tanˬ leh, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve nyiˉ laˇ ve hawˉ beuˬ hawˉ taˆ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ peu leh, maˇ g'a ve pa taw dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve bon k'aw jaw hkui paˇ lo chi teˇ hkui ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui bon yehˬ lo tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maw laˇ ve leh, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve chaw hk'a peu-eˬ lehˬ, suh leh mehˉ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ paw la ve kaꞈ, suh peuˬ ve htawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ la ve, ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo loꞈ-e gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh bon hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ htaˇ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ miˬ ma hk'aw lo hk'a chehˇ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve kaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ leuˉ leh uiˍ la maˇ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ pawehˇ cawˬ caˇ maˇ hpehꞈ tehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ dawˇ leh, ngaˬ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha hpehˇ laˇ peuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ cawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ la ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve Jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha kaꞈ nawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hpanˍ ceˬ taˍ leh hpehˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui kuˬ ve lawˬ ve teˇ pawˆ le na yuˬ laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ dawˇ tawˆ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ pawˍ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh bon lawˬ ve pa taw ngaˬ hui geh chehˇ leh G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te laˬ taˉ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lehˬ awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ aˬ miˍ awˬ g'euˆ kaꞈ g'a leh ngaˬ hui a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ leh, a shu yawˇ te g'a ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ daꞈ cawˬ daꞈ cawˬ taˍ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ lo mvuhˇmiˬ gawˬ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ mvuhˇmiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ cawˬ chehˇ ve maˇ heˆ. 2021 hk'awꞈ maꞈ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ bawˆ daꞈ chaw daꞈ yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ ve, nyiˉ ve baˆ ve fawˉ ve mehˬ ve g'aˇ caˇ g'aˇ lehˬ daꞈ ve, te luˬ te sheˆ daꞈ ve, laiˉ ceuˬ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma awˬ hk'aw lo a naˍ g'a taˍ ve hk'e le, hkiˉ jaˇ ve kawˆ jaˇ ve leh dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ k'ai chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, shu ga laˇ g'a tuˬ ve maˇ heˆ, nawˬ ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ leh, nyi ma nyiˉ chehˇ ve, nyi ma i chehˇ ve, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh dawˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ gawˬ la tuˬ, daꞈ la tuˬ coˇ caˇ leh te chehˇ ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ leh uiˍ la daꞈ la tcuh piˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ piˇ leh, yawˇ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ maˇ hpehꞈ la leh, mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˇ hk'aˇ leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ ve, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ hpehꞈ la ve kaꞈ, kiˇ hkiˉ ve kawˆ ve maˇ cawˬ. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a keunˍ ve, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ te leh, haꞈ shaˉ laˇ ve, ga laˇ ve, awˬ bon htaꞈ g'a ve, mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'aw chehˇ leh kanˉ te ve cawˬ ve, shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hehˆ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ maˍ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve tanˇ kaˍ te ve, a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ yuˬ tawˆ leh g'aˇ ga caˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi a shaꞈ hu leh kanˉ g'a te chehˇ ve yehˬ k'a laiˉ maˬ cawˬ taˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo huˉ yeˬ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ kanˉ te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ geh kanˉ te chehˇ ve leh awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Ngaˬ hui ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hteˇ ve cawˇ ve kaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te chehˇ ve htaꞈ lehˬ yawˇ hui shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'a peu-eˬ yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ g'euˆ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma hk'aw hk'a gaˬ chehˇ a cawˬ sha ve, ha lehˬ dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve teˇ hpaˍ a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo yehˬ k'a teˇ maˬ huˉ yeˬ g'a tuˬ g'a dawˇ nyi ve kanˉ lehˬ, sha ve kanˉ maˇ heˆ k'oˆ htawˇ kaꞈ, awˬ hpawˇ miˇ ma nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon lawˬ leh te k'ai chehˇ ve yehˬ k'a ve kanˉ hk'aˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ tanˬ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le daꞈ ve awˬ bon g'a tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, naˬ g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ chehˇ htaˇ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi htawnˍ hk'aw lo bon lawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te laˬ taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ htaꞈ mawˬ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ chehˇ htaˇ, yawˇ hui htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ haˆ vaiˇ vaiˇ peuˬ k'ai leh, yawˇ hui nyi ma kaꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ la gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ geh lo nawˬ chehˇ leh yawˇ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo hk'a gaˬ k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hu uiˍ piˇ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca tcuh piˇ g'a ve yoˬ. Ga piˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˍ haˍ sheˆ haˍ leh k'oˆ maˇ g'a yaw maˇ g'a hpehꞈ chehˇ leh, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tcuh laˇ leh, daꞈ la leh coˇ caˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ k'ai laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi htaꞈ tanˬ leh awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ haˉ hk'a peu-eˬ teˇ geh g'a hpoˇ chehˇ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon teˇ yehˬ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi ve lehˬ, mvuhˇ chi tuˬ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ kawehˇ lonˉ ngaˇ maˬ leh oˇ suhˉ lonˉ awˇ ngaˇ maˬ awˬ hk'aw lo pehˉ liˇ hkaꞈ liˇ te chehˇ taˍ ve, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ yehˬ tcuhˉ maˇ k'aw leh g'a chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Kanˉ te ve htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi venˇ hk'aw lo awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw yaˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ te leh maˇ k'oˆ, kanˉ te ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, g'a chehˇ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ yaw leh Laˇ huˍ bon lawˬ ve bon yehˬ chi htaꞈ cuˇ chehˇ ve, awˬ chawˇ muiˬ chehˇ ve yehˬ k'a kaꞈ laiˉ maˬ cawˬ ve pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ g'a te chehˇ ve, a cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, hpu shi ca ve kanˉ te ve, yaˇ hu duˬ hu ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo kawˆ kuiˬ hkiˉ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui venˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve, saiˍ kehˬ lu ve, mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ dawˆ ve, hkiˉ kuiˬ kawˆ kuiˬ hk'a biˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la taˍ ve hkuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ve teˇ naˇ htaꞈ henˇ la chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la ve teˇ naˇ chi htaꞈ hk'a dehꞈ henˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ hpehꞈ la leh, a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ hk'a shuˍ paw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'a henˇ g'a jawˬ g'a shawˉ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ piˇ ve hk'e, maˍ piˇ sheˆ piˇ chehˇ ve, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, haꞈ shaˉ piˇ leh te caˍ te cawˇ piˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ piˇ leh, ngaˬ hui nehˬ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve kanˉ chi awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ shiˉ le le ngaˬ hui iˉ kaˆ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon tanˇ laˇ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ saiˉ awˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 34 hk'awꞈ biˇ peuˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Yawˇ maˇ hpuˇ gaˇ ve, yawˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve g'a hkanˍ yuˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve awˬ hk'aw lo, 34 hk'awꞈ biˇ leh 35 hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, saiˉ awˬ yawˇ awˬ to dawˇ nyi leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ daꞈ la biˇ la tuˬ awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Yawˇ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, saˍ laꞈ ma hkeˍ saˉ miˇ ve awˬ e hpehꞈ ve a pi dawˬ diˉ naˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw 70 hk'awꞈ biˇ peuˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon lawˬ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ yehˬ k'a ve teˇ hpaˍ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ yanˇ geh teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 70 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la peuˬ. Chi pa taw k'awꞈ caˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ hk'awꞈ 80 hk'awꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve 10 hk'awꞈ cawˬ ve yoˬ. 71 hk'awꞈ htaꞈ tanˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ loˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ awˬ ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, nyi ma kaꞈ dawˇ sha ve maˇ k'oˆ, nyi ma dawˇ sha tuˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'e, teˇ haˉ le le kaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ leh a shu yawˇ ve yaˇ haiˬ yaˇ haˆ geh teˇ geh cawˬ kaˬ lo chehˇ leh bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ hk'aw lo ha lehˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, a pi dawˬ deˉ naꞈ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ meh leh loˍ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ laˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma co ha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hk'e loˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, teˇ shiˉ kaꞈ maˇ toˇ ve yeˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, daꞈ ve htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ nyi ma maˇ luˬ leh te k'ai puiˉ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui Awˬ paˇ lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, g'aˇ va ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Gaˬ la taˍ ve chaw moˍ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ hpawnˬ hpoˆ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon k'aˉ mvuh liꞈ naˍ baꞈ 83 maˬ, naˍ baꞈ 83 maˬ tuˍ hpfuh hk'aw yawˇ zuhꞈ chehˇ, yawˇ ve awˬ pfuhˆ shehˆ pfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui bon hkawˇ na ve geh teˇ geh Jawˇmawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Htaˇ pawˇ hkawˇ na leh teˇ geh tuˬ k'a veuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui paw la taˍ ve awˬ to leh ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve awˬ to k'oˆ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Christmas k'oˆ a laˇ k'o, yaˇ ehˉ a taˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi k'oˆ a laˇ k'o, a shu kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Awˬ lawn k'o, December 1 nyi loꞈ e a kaꞈ Sweet December k'oˆ leh g'awˬ te laˬ ve awˬ hk'aw leh, 31 nyi Happy New Year gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ ha pa lonˉ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, teˇ hk'awꞈ k'o March cawˇ ve, teˇ hk'awꞈ k'o April cawˇ ve pa taw hk'aˬ htaˆ lehˬ k'oˆ leh g'a k'awꞈ nyi ve. Awˬ lawn k'o, December chi 25 nyi k'oˆ ve ha pa htaꞈ awˬ caˆ awˬ yanˇ hk'a caˆ e te teh taˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ha pa tawˍ aˉ taˍ ve, aˉ nyi ha pa tawˍ aˉ taˍ ve teˇ nyi htaˇ ve aꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ aꞈ neˇ ve shinˉ nyi aꞈ yuˬ a ve pa taw, March cawˇ htaˇ caweh ve, April cawˇ htaˇ k'o caweh ve. Chi pa taw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw lehˬ taˇ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ nehˇ maˇ shiˍ. Hkriꞈ yaˇ kaꞈ ciˉ cawˬ yaˇ taˇ k'oˆ loˬ, ngaˬ hui nehˇ ha pa liꞈ aꞈ maˇ nyi k'o maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ meh ngaˬ hui meh chi taw taw a yeˇ maˇ teh ve le. A yeˇ maˇ uiˍ ve laˇ. Christmas cawˬ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ suh leh maˇ k'awꞈ teꞈ tu la k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ, chaw yaˇ ceh ve yoˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ ehˍ ve yoˬ. Liꞈ ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ chaw tuˍ hpfuh lo k'ai leh daꞈ kehˬ tuˬ ca te piˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yaꞈ shawˉ k'ai leh coˇ kaˬ lo bon ca loꞈ e ve, a chehˇ a mawˬ sheˍ leh a suh a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Chehˇ a ve tehꞈ nawˬ hui dawˇ a ve, maˇ chehˇ-o ve cawˬ le. Hk'e kaꞈ nawˬ hui coˇ kaˬ lo teˇ k'awꞈ k'ai chehˇ ve, awˬ lawn k'o chi ve aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'o, k'awꞈ teꞈ paw la ve k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve chi ngaˬ hui ve co ha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn hpehꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a leh, hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve yoˬ law k'o lehˬ, daꞈ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, yeˬ jaˇ ve leh heh jaˇ ve, awˬ bon cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ve pa taw le, paw la ve awˬ to hk'aˬ hk'e le ve le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to hk'aˬ hk'e le ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve awˬ lawn chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh tuˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ yehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve k'o k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ to chi awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ to hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ laˇ ve g'a mawˬ ve pa taw, chi ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yonˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, paw la taˍ ve pa taw ngaˬ hui awˬ to cawˬ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ to chi aˬ htoꞈ ma ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ, awˬ shehˍ ma i jaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ, a daꞈ jaˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ to chi ngaˬ hui a yeˇ teh jaˇ ve, mehˆ hpfuhˇ daꞈ gaˇ jaˇ ve, awˬ to daꞈ gaˇ jaˇ ve le. Chi pa taw leh, a shu yawˇ chehˇ sha tuˬ tiˉ maˇ heˆ daꞈ tuˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ to chi hk'aˬ hk'e le ve law le k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ caˇ mawˬ taˍ ve htaꞈ g'a k'oˆ yoˬ law k'o, le chi ve awˬ hk'aw leh chemistry caˉ daꞈ ve, chemical caˉ daꞈ ve ngaˬ hui mawˬ maˇ g'a yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh mawˬ g'a yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve law. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve awˬ to awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve lehˬ, oxygen, oxygen hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. 65 ရာခိုင်နှုန်း, 65% hk'a gaˬ cawˬ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh iˉ kaˆ yoˬ, H2O k'oˆ ve law le, henˇ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve le, hydrogen တစ်စက်, oxygen တစ်စက် k'oˆ leh ngaˬ hui daꞈ hkawehˇ hk'aˇ lo te aˉ ve, oˇ ve chi ngaˬ hui ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui awˬ to chi oxygen k'oˆ ve chi awˬ shaˉ ceh hpehꞈ leh, awˬ yanˇ gaˬ k'o, iˉ kaˆ shaˉ hk'e le mehˉ k'ai ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ k'oˆ a laˇ ve le. Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ k'oˆ ve awˬ shaˉ ceh leh mehˉ k'ai tuˬ ve chi pa taw, yaꞈ sheh ngaˬ k'o naˉ coˇ chaw tuˍ hpfuh nawˬ hui te a ve haˉ liˇ kiˉ awˬ cawˬ a laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh nyi nyi awˬ meuˇ ngaˬ hui mawˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ maˇ mawˬ le, awˬ g'awˇ ku oˉ k'oˆ baˆ teˇ hpaˍ leh maˇ hpui puiˉ ve yawˬ mvuh hk'e teˇ hpaˍ ceh nawˬ hui g'a mawˬ tuˬ naˉ duˇ yaꞈ nyi k'o maˇ mawˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh teˇ kaꞈ duˇ leh teˇ kaꞈ k'ai htaˇ, hk'e kaꞈ ngaˬ hui awˬ dawˇ nawˇ ve k'oˆ leh aˬ miˍ ca k'awꞈ tuˉ chehˇ ve, shu awˬ k'ai-oˬ ve. K'o k'o ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo carbon k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh 18 ရာခိုင်နှုန်း le, 18% loꞈ e taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ g'awˇ ku, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve protein teˇ hpaˍ loꞈ e taˍ ve hk'e le, awˬ to chi awˬ hk'aw lo hydrogen kaꞈ 10 ရာခိုင်နှုန်း loꞈ e taˍ ve ceˇ. Nitrogen kaꞈ 3 ရာခိုင်နှုန်း loꞈ e taˍ ve chi pa taw uiˍ jaˇ ve awˬ to teˇ to mawˬ g'a yuˬ g'a ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ shaˉ tiˉ hpehꞈ ve mehˍ. Yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Maˇ heˆ k'o nawˬ iˉ kaˆ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ ngeuˍ keu piˇ a nyi. Jeꞈ a leh iˉ kaˆ maˇ mawˬ laˇ k'awꞈ g'aꞈ ca nyi, nawˬ hk'aˬ mawˬ tuˬ ve le. Maˇ mawˬ mehˍ. Chi laꞈ hkehˉ hk'aw keu a htaˇ maˇ heˆ k'o maˇ mawˬ a ve, maˇ mawˬ ve mehˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ leh, a ciˉ cehˇ paˇ ve awˬ ceuˬ k'o calcium le, calcium chi awˬ g'awˇ ku awˬ pon, faˆ shaˍ dawˇ awˬ pon hpehꞈ pa taw, awˬ g'aˇ maˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ uiˍ la puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o calcium hk'a biˇ caˆ mehˍ tehꞈ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve, chi ceh tiˉ maˇ sheˍ le. Phosphorus tehꞈ k'oˆ ve, maꞈ shiˉ hk'e le ve teˇ hpaˍ kaꞈ, loꞈ e taˍ ve potassium kaꞈ paˇ taˍ ve, sodium kaꞈ paˇ taˍ ve, magnesium kaꞈ paˇ taˍ leh, iron tehꞈ k'oˆ ve sho shaˉ kaꞈ, sho daˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ e taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Ngaˬ hui yehˬ hk'oˆ beh chehˇ ve sho hpu ma tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo zinc k'oˆ ve daˆ kaꞈ cawˬ ve, kuiˇ k'oˆ ve daˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve, iodine k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve le, selenium k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui awˬ to teˇ to ma awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui mawˬ g'a yuˬ g'a ve chi a, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ pehˬ tawˆ la k'o chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ shaˉ ceh hpehꞈ ve daˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ teꞈ chehˇ ve. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon ngaˬ hui nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ ve g'a cawˬ kaˬ lo laˬ ve. Chi pa taw chi ve hk'a peu-eˬ pawˇ leh te ve pa taw teˇ maˬ e a laˇ k'o, teˇ maˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, le, awˬ suhˍ kaꞈ awˬ hpfuhˇ awˬ nyi cawˬ ve hk'e le teˇ maˬ g'aˇ nuˇ a laˇ k'o, a naˍ teˇ ceuˬ loꞈ la ve, teˇ maˬ leh k'awꞈ maˇ jaˇ laˇ k'o, le, chawˇ jaˇ laˇ k'o kaꞈ သွေးတိုး ဆီးချို a taˍ leh chawˇ jaˇ laˇ k'o laiˉ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve, cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve ceh G'uiˬsha te ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo yawˇ a laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve, maˇ a laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve hk'a peu-eˬ kaꞈ daꞈ shaˉ tiˉ tiˉ ve. Ngaˬ hui awˬ shaˉ ceh g'awˬ chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ lehˬ iˉ kaˆ shaˉ hk'e yoˬ, awˬ shaˉ ceh yoˬ tehꞈ mvuhˬ ve pfuhˇ ve hk'e teˇ hkeh teˇ g'a mawˬ ve tehꞈ shu k'oˆ laˇ chehˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve a hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw yonˍ taˍ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw chi teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Chi teˇ hpaˍ pawˇ a ve pa taw teˇ ceuˬ luˬ a laˇ k'o, ရောဂါပေါင်းစုံ a naˍ hpaˆ yaˇ laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˆ tsuhˇ g'a caˇ ve. Chi pa taw caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ, suhˉ paˍ hawˉ hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ hk'e leh awˬ naˆ tsuhˇ hk'e le te leh hk'a dehꞈ maˇ caˇ chehˇ k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o naˆ tsuhˇ a nawˬ caˇ tuˬ hk'e g'a caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Mvuhˇ shawˉ tuˬ laˬ ve maˇ k'o, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ hkeu leuˆ hkeu leuˆ te laˇ k'o, htoꞈ ma te dawˇ le. Naˆ tsuhˇ tiˉ hk'aˬ k'ai kaꞈ naˆ tsuhˇ hteˆ leuˉ maˇ hpehꞈ-o ve hpehꞈ la ve. Awˬ lawn k'o, awˬ to hk'aw lo cawˬ ve daꞈ shaˉ teˇ hpaˍ yawˇ a laˇ ve, maˇ cawˇ a ve, maˇ hawˍ k'o, a naˍ laiˉ ceuˬ loꞈ la ve, peˬ ha laˇ pa laˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ luˬ ve suh ve pa taw, mawˇ a laˇ ve le, mawˇ la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve, k'awꞈ daꞈ daꞈ chehˇ ve kaꞈ g'aˇ nuˇ jaˇ maˇ faˍ gaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve kaꞈ hpehꞈ la ve, nawˬ teˇ ceuˬ loˍ laˇ-oˬ ve oˇ ve, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, luˬ ve sheˆ ve, chi ve awˬ to chi htaꞈ pa taw leh k'awꞈ hpehꞈ la ve nyi ma kaꞈ, nyi ma tu ve cawˬ ve, nyi ma i ve cawˬ ve, nyi ma ce ve k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ shiˍ law le. စိတ်ဓာတ်ကျ ngaˬ hui maˇ hkawˇ စိတ်ဓာတ်ကျ ve k'oˆ ve pa taw, nyi ma ce ve k'oˆ ve k'o, nyi ma hk'aˬ hk'e te ce ve le k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ law le. Chi mvuhˇmiˬ chaw k'o maˇ shiˍ law. Nyi ma ce ve, nyi ma luˬ ve, nyi ma ce ve, nyi ma naˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ nuˇ jehˇ ve, maˇ faˍ gaˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw leh, nyi ma awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ to awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'aˬ ma te piˇ kaꞈ te piˇ, awˬ shaˉ tiˉ hpehꞈ ve pa taw, maˇ biˇ maˇ lawˬ, te biˇ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma taw chi hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ k'o, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo, nawˬ lehˬ miˬguiˬ jeꞈ lo tawˆ la ve pa taw, miˬguiˬ jeꞈ lo g'a k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ-e te leh nawˬ kanˉ g'a te tuˬ yoˬ, g'a hkeuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nawˬ lehˬ jeꞈ lo laˬ ve pa taw, jeꞈ lo g'a k'oꞈ-e tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve awˬ to chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ to chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ piˇ-oˬ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 41 Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ piˇ ve, Nuˇ te gaˇ ve nyi ma cawˬ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ leh shaw taˍ mehˍ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui hk'e le awˬ to pfuhˇ leh paw la taˍ ve pa taw, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 38 awˬ hk'aw lo nyi, heuˬ jaˇ leh oˇ awˬ haw law k'oˍ awˬ mehˍ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve ceˇ. Kaˇ ciˇ a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve, bon yehˬ hk'aw mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Teˇ ceuˬ ceuˬ te a ve mui a ve zuhꞈ muiˉ k'ai ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw aˬ htoꞈ ma ve a maˍ laˇ le. Awˬ to heuˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Jehˇ yaˇ-oˬ ve, jehˇ cawˇ-oˬ ve, chi pa taw zuhꞈ muiˉ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ jehˇ ve aˬ htoꞈ ma zuhꞈ muiˉ k'ai ve le. Chaw hpehꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ a ve pa taw chi hk'e hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hkeu hkeu ngaˬ hui oˇ haiˉ puiˉ hk'aw chaw maˇ chehˇ kuiˬ gawˬ lehˬ kuˬ k'ai leh g'aˇ ca jehˇ yoˬ k'oˆ ve. Zuhꞈ muiˉ kaꞈ k'ai ve, g'aˇ jehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve pa taw, caꞈ maˇ heˆ, jehˇ yaˇ maˇ cawˬ cawehˬ taˇ te, caꞈ nehˉ awˬ g'a jehˇ piˇ ve, chaw kaꞈ g'a jehˇ ve k'oˆ ve, g'aˇ jehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ loˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ hk'a lehˬ g'aˇ jehˇ taˍ ve chaw, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26 ka naˉ 38 leh 39 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi k'o, A pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ponˬ k'ai g'a k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ k'oˆ leh, maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve, shu hpeh laˇ tuˬ ve, shu cehꞈ laˇ tuˬ ve, cehꞈ laˇ ve nyi ma haˍ g'awˇ jaˇ ve maˇ heˆ heˆ ve cehꞈ laˇ ve pa taw le. Yaꞈ sheh teˇ hkeh g'a kaˇ ve ngaˬ hui puˍ cawˇ ponˬ laˬ ve choˬ kaˬ lo teˇ chi taˇ liꞈ na htaˇ, maˇ g'uˇ maˇ maˇ e ve naˍ, hti li hto li ve naˍ maˇ shuˍ, maꞈ yaˇ maꞈ yaˇ choˬ kaˬ lo shaw a ve naˆ mehˇ leh chaw ca cehꞈ la ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le le, maꞈ yaˇ laꞈ sheh hk'aw naˆ mehˇ ve choˬ kaˬ lo nyi ma haˍ g'awˇ suh laˇ yoˬ k'oˆ ve nawˬ shaˍ a bawehˇ leh k'oˆ na piˇ leh le. Ca cehꞈ la ve, cehꞈ laˇ ve k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ cehꞈ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ tuˬ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ve cehꞈ laˇ ve, seˇ cawˇ yehˇ gaˬ ve tiˉ k'o lehˬ, tawˆ la ve chaw shiˍ ve yoˬ. Maˇ tawˆ la jaw maˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ cehꞈ laˇ ve g'a hkanˍ tuˬ ve Yeˍsuˆ yawˇ ca dawˇ maˇ tawˆ. Maˇ hkanˍ g'a, maˇ hkanˍ tcuh laˇ k'o kaꞈ ponˬ g'a k'o, taˇ hkanˍ tcuh laˇ k'oˆ leh, lawˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpfuhˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 50 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ taˉ leh shaˉ cheˆ ve yoˬ. Suh ve yoˬ ceˇ, Yeˍsuˆ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ le k'o, ngaˬ hui chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh leh, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi, naˬ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, mawˇ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, dawˇ haˍ ve dawˇ hkiˉ ve kaꞈ ponˬ maˇ g'a, chaw yaˇ teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ca ponˬ maˇ g'a ve awˬ to htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pfuhˇ a ve hk'e le. Oˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ k'o suh ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ awˬ to chi ve htaꞈ pfuhˇ a ve mehˍ, ngaˬ hui naˬ la ve mehˍ, mawˇ la ve mehˍ, suh la ve mehˍ tiˉ maˇ heˆ. Nyi ma kaꞈ i leh nyi ma kaꞈ ce leh laiˉ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve mehˍ. Leuˉ leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mvuhˇmiˬ k'awꞈ gu kawˍ leh daꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ lonˉ teˇ maˬ chi awˬ htoꞈ ma kanˉ le k'o, trauma healing tehꞈ k'oˆ loˬ le. စိတ်ဒဏ်ရာကုစားမှု le, maꞈ yaˇ mawˬ k'o kawˆ ve nyi ma, caꞈ poˍ hkawˇ kaˇ k'o kawˆ ve nyi ma, awˬ hkawˇ teunˍ kaꞈ kaˇ k'o kawˆ ve nyi ma, chi teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ kuˇ saˉ tuˬ ve, g'a k'awꞈ gu na-e piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ maw g'a yuˬ tuˬ ve, ca k'oˆ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a peu-eˬ chi hk'awꞈ laˬ ve le. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a leh, a shaꞈ teꞈ taˍ ve shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ cawˬ ve hk'e le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ kaꞈ shaˉ cheˆ-e ve awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ponˬ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ choˬ kaˬ lo mui taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e le k'ai tuˬ ve yoˬ. Ca ponˬ maˇ g'a. Ngaˬ hui ve awˬ to jeꞈ chi, awˬ to chi, awˬ shaˉ cehˬ daꞈ shaˉ cehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma taˆ uiˍ sheˍ. A shu yawˇ hpehꞈ ve htaꞈ jawˬ piˇ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peu teˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ to suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve, a ca nyi ve Maˍriˆ Maˍgaˍdaˍlaˆ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve Maˍriˆ teˇ g'aˇ chaw tuˍ hpfuh lo k'ai ve maˇ mawˬ ve lehˬ, sheh g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ kaˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yaꞈ shawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ k'o chaw teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ Sunday tehꞈ k'oˆ ve shinˉ nyi lehˬ, ngaˬ hui ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo suhˍ nyi k'oˆ ve shinˉ nyi chaw oˇ aˉ nyi htaˇ ve Saturday shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi a shinˉ nyi te chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh ngaˬ hui shinˉ nyi te laˬ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo yawˇ tuˍ aˍ piˇ kuiˬ yawˇ ve tuˍ hpfuh miˬ k'oˍ hk'aw lo hpa hawˆ aˍ ve ceh teh aˉ laˇ ve, hpa oˇ ve chaw tcuh ku hawˆ aˍ ve pa taw oˇ ve ceh teh aˉ laˇ ve, yawˇ awˬ to maˇ mawˬ. Chi pa taw k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hpa k'o hpa ceh cawˬ aˉ laˇ naˉ, chi ngaˬ k'oˆ ve naˉ coˇ kaˬ lo ca duˇ a nyi k'oˆ ve, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ ceh teh aˉ laˇ tuˬ ve k'awꞈ teꞈ tu ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 28 maˬ ka naˉ 5 leh 7 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh hk'aw lo ca nyi htaˇ, yawˇ awˬ to maˇ mawˬ k'oˆ ve, yawˇ teh taˍ kuiˬ lo ca nyi la. Yawˇ choˬ kaˬ lo maˇ chehˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ la peuˬ tehꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ suh a ve awˬ to maˇ chehˇ-o ve mehˍ. Maˇ chehˇ-oˬ, tu la-oˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20, ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ la Htoˉmaꞈ, maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh k'o, yawˇ ve nyi kuˇ hpawˇ aꞈ maˇ g'a htawˇ maˇ g'a juˆ keu a nyi leh, yawˇ ve laꞈ sheh hkui sheh sho cuˇ htaꞈ ve htaꞈ maˇ g'a htawˇ a nyi ve k'o, ngaˬ maˇ yonˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to maw piˇ ve yoˬ. Htoˉmaꞈ, nawˬ maˇ yonˍ taˇ te, ngaˬ ve laꞈ sheh sho cuˇ dawˆ a ve htawˇ a nyi, maˇ htawˇ hehˉ dawˇ ve laˇ. Htawˇ a nyi ve awˬ tehˬ awˬ na yoˬ, awˬ to hk'a dehꞈ dawꞈ a ve, htawˇ a nyi ve nyi kuˇ hpawˇ chaw geh juˆ a ve chaw nyi, Mehˆ shiˍ mawˬ ve maˇ heˆ mehˍ le, hk'a dehꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve Htoˉmaꞈ k'oˆ chaw, maˇ yonˍ puiˉ maˇ heˆ, tiꞈ caˆ jaˇ ve, teꞈ chaˍ jaˇ ve, htawˇ ha nyi ve, awˬ to hk'a dehꞈ cawˬ ve htawˇ g'a ve k'o, awˬ ha ceh teꞈ tu a ve maˇ heˆ k'oˆ ve, awˬ ha ceh teꞈ a ve k'o, Yeˍsuˆ awˬ to awˬ ha toˍ hpu hk'aw teh aˉ cawˬ ve, awˬ ha ceh maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ to teˇ maˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to te k'awꞈ teꞈ tu k'ai ve k'oˆ ve chaw, Htoˉmaꞈ htawˇ ha ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24 maˬ, ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po lo ngaˇ ca k'ai-oˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ suh ve tehꞈ shiˍ leh, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve, yawˇ htaꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ piˍ a ve kaꞈ caˇ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ yonˍ. Maˇ yonˍ pa taw ngaˇ piˍ a ve caˇ piˇ a ve awˬ ha k'o yuˬ g'a heˆ laˇ. Awˬ ha k'o cawˬ mawˬ k'aw caˇ k'o, awˬ meuˇ ngaˇ meuˇ yehˆ k'awꞈ teh laˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Teˇ pawˆ teˇ ngaˇ kaꞈ caˇ keu k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 54 awˬ hk'aw lo, maˇ kuiˇ maˇ luˬ puiˉ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ tu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw Yuˇdaꞈ chaw htaꞈ kawˆ jaˇ leh yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve, Yeˍsuˆ loꞈ la ve k'o, yehˬ miˉ dawˆ hoˆ a ve hk'aˬ hk'e te loꞈ la gaˬ ve le. Nehˬ maˇ awˬ to k'o yehˬ miˉ hoˆ a laˇ k'o loꞈ e maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi loꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, yawˇ ve awˬ to k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ to yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a veuꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to, oˇ ve teˇ to hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi awˬ ha maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo teꞈ tu la taˍ ve yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo te leh caˬ yeˬ yeˬ la ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, caˬ yawˇ te a ve chaw caˬ cehˬ tawˆ la ve hk'e le, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve awˬ to teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi, g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ehˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ peˍ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve cawˬ taˍ ve mehˍ le. Chi ve htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ to chi ve htaꞈ veuꞈ deh a ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ ve, venˇbaˆ g'a ponˬ, venˇbaˆ ponˬ laˇ-oˬ ve, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve tehꞈ shawˍ laˇ-oˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa laˇ ve awˬ to oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yawˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve, yawˇ naˬ ve, yawˇ a shu hpeh tiꞈ a piˇ ve, yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu laiˉ k'oˆ yawˇ bvuhꞈ tawˆ la ve leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ a shaꞈ tanˇ leh awˬ leh hk'a gaˬ te g'a ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'awꞈ teꞈ k'awꞈ nawˇ la leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ a teh aˉ leh hpaw e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chi a, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ hpoˆ laˬ leh bon k'awꞈ lawˬ leh awˬ hk'aw leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la leh kanˇ paˆ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, le Gaˍliˍlehˇ chaw ngaˇ ca paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ lo g'uˇ suhˍ lo huˉ a leh bon zuhˆ maˍ laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi a, liꞈ bvuhꞈ baˬ ca dawˇ bvuhꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nyi ma dawˇ i gaˇ i ve chaw kaꞈ nyi ma k'awꞈ teꞈ la k'awꞈ nawˇ la leh, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh k'awꞈ haꞈ haˉ la leh bon hkawˇ htaꞈ maˍ leh te taˉ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ la ve chi awˬ ha maˇ heˆ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ k'awꞈ teꞈ la ve pa taw, chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ la ve chi awˬ ha maˇ heˆ, awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'o, shehˆ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve biˇ jaˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to chi ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ suhˉ k'awꞈ pa laˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, behˬ ma meuˇ a laˇ k'o, teˇ pawˆ tiˉ awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh taˆ e tuˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Awˬ hk'aw k'o, ngaˬ hui ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, chi ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ cawˬ pa taw k'ehˆ teh aˉ tuˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve hk'aw k'ai tuˬ ve, awˬ leh meuˇ ve behˬ heh ma meuˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui tu la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ awˬ moˍ gaˬ hkawˇ yehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ g'a pa k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ to oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve kaꞈ le Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 14 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ 4 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ shiˍ veu laˇ tuˬ yoˬ. Suh peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hoꞈ awˬ ha pa ve awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ maˬ g'a tuˬ ve, chi pa taw ngaˬ hui chaw tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, keu puiˉ luˬ puiˉ ve awˬ to htaꞈ te leh biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la tuˬ, Miˬguiˬ jeꞈ laˬ pa taw miˬguiˬ htaꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw tuˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve leuˉ leh, k'awꞈ teꞈ tu la taˍ peuˬ ve awˬ to chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 21 maˬ, 21 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˇ hui ve mehˆ g'uiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ sheˆ baˬ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ mehˆ g'uiˬ tawˆ la ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'awꞈ teꞈ tu la k'o mehˆ g'uiˬ maˇ yaꞈ-o ve yoˬ. Suh ve teˇ ceuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve co co taiˍ taiˍ k'oˆ yehˬ k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a k'o, co co taiˍ taiˍ suh kuiˬ lo k'ai la tuˬ ve, teˇ hkui teˇ yanˇ htaˇ ve ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, maˇ suh puiˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve, dawˇ haˍ ve, paˆ hawˍ ve, naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ cawˬ. Awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˉ lawˉ htaˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma ve le k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve, ngaˬ hui g'a chehˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve chi pa taw, a naˍ hpaˇ yaˇ yawˇ gaˬ ngaˬ maˇ cawˬ. Oˇ ve lehˬ chemical daˆ teˇ hpaˍ te a ve awˬ to maˇ heˆ-oˬ. Leh yaꞈ hk'aˇ mawˬ g'a ve, mehˍ yuˬ g'a ve, htawˇ g'a ve, hpaiˍ k'ai g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ bon, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, suh ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ-oˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e te teꞈ tu la leh yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui kaꞈ yawˇ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Christmas k'oˆ ve htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ shiˍ leh k'awꞈ teꞈ tu la k'oˆ ve htaꞈ maˇ shiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yeˍsuˆ aꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ hui aꞈ cawˬ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve chaw hk'e le maˇ heˆ. Miˬguiˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ caˉ daꞈ ve hk'e le tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve aꞈ pa taw leh, shu awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'ai-o le. G'uiˬsha uiˍ jaˇ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aˬ ma k'oˆ a k'oˆ nawˬ aꞈ nyi a k'o shiˍ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'aˬ ma kanˇ paˆ cawˬ leh hk'aˬ ma biˇ ve k'oˆ a k'oˆ nawˬ aꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve geh teˇ geh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ hk'e le, ngaˬ Pawˇluꞈ suh peuˬ chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'a gaˬ ngaˬ hui maˇ k'oˆ g'a ve law. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve hpehꞈ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ suh taˉ peuˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ to teꞈ tu la ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ leh g'a naˬ ve, g'a gawˬ ve, g'a mawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi ve htaꞈ hkanˍ g'a peuˬ. Lehˬ ga mi leh ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ nuˬ tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ peuˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ 16 33 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ nyi ma taˇ dawˇ i gaˇ i. Yeˍsuˆ geh lawˬ hkawˉ k'o ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le paw la ve awˬ to cawˬ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to kaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ piˇ-oˬ. Dawˇ law kuiˬ taˇ mehˉ k'ai piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tuˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui hk'e a shaꞈ maˇ teꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve geh teˇ geh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'a shuˍ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ, chi hk'awꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo paw la ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e le, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ to ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ law leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ-e g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ k'a mvuh liꞈ 430 htaꞈ g'aw laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkaoˍmonˇ a pehˉ meuˇ pehˬ piˇ leh chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh a yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo gu taˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, liꞈ hk'a dehꞈ a yiˉ taˍ leh hk'a dehꞈ na taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh hkanˍ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ yawˇ ve awˬ hkawˇ hiˉ hkawˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa, Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Teˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi uiˍ la mvuh la leh awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Nyiˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Shehˆ, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ hui daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ keunˍ tanˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ tanˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ, Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Hkawꞈ, ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Suhˍ, ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hiˉ, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ htaˇ, yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh, bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui htawˇ hkaoˍmonˇ awˬ pon bon chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo pehˬ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a tuˬ teˇ geh bon lawˬ chehˇ a shaˍ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon nawˬ dawˇ nyi leh te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon ca vuiˬ yuˬ maˇ g'a leh anˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na paw la taˍ ve awˬ to teˇ maˬ lehˬ, g'a suh k'ai taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ yawˇ htaꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ la ve hk'e, yawˇ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ to chi ve g'a suh peuˬ k'o kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ lawn G'uiˬsha ve ka tiꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, chi miˬguiˬ hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve kanˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ hui ceh tiˉ te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teh taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ to awˬ tan hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ, mawˬ g'a ve awˬ to cawˬ taˍ ve hk'e le, maˇ mawˬ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ to kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ veuꞈ deh taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve co ha teꞈ ve awˬ to teˇ maˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon, dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, mawˬ g'a ve awˬ to chi G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi hkaoˍmonˇ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Caˇ tuˬ chi htaꞈ caˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hpehꞈ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ka tiꞈ te leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve awˬ to awˬ suhˉ htaꞈ veuꞈ deh g'a tuˬ hkaoˍmonˇ chi htaꞈ ngaˬ hui yuˬ caˇ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Peuˬ leh yawˇ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve hk'e hkaoˍmonˇ kaꞈ a pehˉ meuˇ g'aꞈ teˇ pawˆ tiˉ pehˍ laˇ tuˬ yoˬ. Aˬ moˍ teˇ hkui a pehˉ meuˇ awˬ pon teˇ pawˆ bon lawˬ leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. g'a kuiˬ g'a cawˇ leh yuˬ kuiˬ yuˬ cawˇ leh maˇ g'a yuˬ a sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o laꞈ sheh maˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui hkaoˍmonˇ awˬ htiˇ htiˇ a ve pa taw, hpeuꞈ leh kaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh caˇ veuˬ. Ngaˬ hui kawˆ htaꞈ htawˇ chiˇ mvuh g'a tuˬ awˬ pon, kawˆ maˇ hpeuꞈ sheˍ teˇ hpaˍ kawˆ hpeuꞈ leh gaˬ sheˍ le. Yawˇ hui mvuhˇ haˉ awˬ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi hk'a shuˍ yawˇ kawˆ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e teˇ geh kawˆ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ciˍ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ to lehˬ miˬguiˬ jeꞈ yuˬ leh te taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw luˬ k'ai mehˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha geh lo laˬ ve teꞈ ve co ha teˇ maˬ lehˬ, maˇ luˬ maˇ mehˉ k'ai puiˉ. Oˇ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh laˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ suh puiˉ ve awˬ to ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon maˇ heˆ leh, G'uiˬsha geh lo laˬ ve co ha teꞈ ve teˇ maˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ g'a ponˬ tuˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve awˬ suhˍ htaꞈ yuˬ leh tuˉ tanˇ ve htaꞈ G'uiˬsha te tcuh taˍ ve, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ sheˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ htaˇ, venˇbaˆ ponˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, jawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ lehˬ a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ sheˆ ve k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ leh ngaˬ hui co ha g'a teꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a taˍ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo suh leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo teꞈ la ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi g'a suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ jaˇ ve awˬ to teˇ maˬ k'awꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, yaꞈ nyi ha pa awˇ maˬ teˇ maˬ ve awˬ lawn peu teˇ shiˉ ngaˬ hui jawˇmawˇ pawehˇ htaꞈ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve lehˬ, a pehˉ meuˇ g'uiˬ dawˬ ve maˇ heˆ, iˉ shiˍ g'uiˬ dawˬ ve maˇ heˆ, awˬ suhˍ htaꞈ dawˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Kawˇ chi htaꞈ dawˬ leh, ka tiꞈ shaˉ caˆ k'awꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw huˉ yeˬ g'a ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ htawˇ, awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ-oˆ. Kawˆ chi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw awˬ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˬ ve teˇ pawˆ le ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˬ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ pawehˇ cawˬ caˇ kuiˬ lo shaw g'a ve hpu taˇ teˇ hpaˍ lehˬ, siˉ yoˬ lo naˬ chehˇ ve leh ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˬ chehˇ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htuˉ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ ha pa kaꞈ ngaˬ hui awˇ g'aˇ hk'e g'a ga piˇ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi shaw g'a ve hpu tanˇ chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ awˬ pon tanˇ piˇ tuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ a k'a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, tanˇ piˇ laˇ tuˬ, chiˇ aꞈ tuˬ haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hpu tanˇ shaw hpoˆ k'ai chehˇ ve teˇ naˇ hkawˉ yehˬ awˬ moˍ yaˇ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ suhˍ shaˍ sheˍ ve pa taw, miˬguiˬ chaw yaˇ dawˇ law kuiˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ suhˍ oˇ ve hk'aw tcuhˍ ve chaw hui hk'a peu-eˬ, co co venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve chaw hui htaꞈ k'awꞈ piˇ g'a ve, awˬ hk'aw hk'a jaˇ ve yawˇ ehˉ awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw nawˬ g'a tsuhˇ hkuˇ tcuhˉ laˇ. Nawˬ ve co ha daꞈ daꞈ kehˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ yonˍ loˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo sho yaꞈ la ve awˬ suhˍ g'uiˬ, co co kanˇ paˆ la mehˆ k'ai puiˉ tehꞈ ve yoˬ ve yoˬ. G'uiˬsha kuˬ yoˬ ve chaw hui hk'a peu-eˬ ve htaꞈ k'oˆ piˇ g'a tuˬ ve peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'aw hk'a jaˇ ve yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aw, nawˬ co ha g'a suhˍ k'oˆ peuˬ laˇ. Nawˬ ve co ha daꞈ laˇ kehˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ yonˍ loˬ, yawˇ nyi yonˍ loˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ nawˬ ngaˬ g'a ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ ve yoˬ. Na sha jaˇ ve k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ co co ha lehˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hk'aw hk'a jaˇ ve yawˇ ehˉ awˬ suhˍ hk'aw, nawˬ co ha g'a suhˍ k'oˆ peuˬ laˇ. Nawˬ ve nyi ma daꞈ laˇ kehˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ yonˍ loˬ, yaꞈ nyi yonˍ loˬ. Ngaˬ hui shaw teh taˍ ve taˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a piˇ shaˍ. Ha pehˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peu taˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu tiꞈ htaꞈ maˇ sheˉ lai maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ chi ma k'awˇ ma a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon, laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ yanˇ htaˇ, gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e dawˇ cheˆ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh tanˇ taˍ ve yoˬ. Tanˇ tuˬ chi ve htaꞈ loˍ chehˇ cuˇ chehˇ ve chaw hui awˬ pon awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, g'a taˇ g'a loˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le laˬ tuˬ ve g'uˇ suhˍ aꞈ kehˉ leuˉ leh nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh taˇ g'a ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ k'awꞈ caˉ leh co tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh hk'aw Awˬ pa bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw ngaˬ hui geh lo teˇ geh gaˬ la leh bon lawˬ la ve hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ leh gaˬ la ve cuˇ caˬ yaˇ teˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ haw hk'aw lo ngaˬ geh teˇ geh bon lawˬ bon hkawˇ na chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, hkawˇ htehꞈ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh k'ai laˇ ve, hkawˇ kaˇ ha mawˬ htaꞈ cuˇ ve hk'aw lo chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve, htaˇ po htaˇ ve hk'aw lo sheh k'ai laˇ ve leh ngaˬ hui k'aw jaw hk'oˆ lo chehˇ leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui mvuhˇ hk'awˇ mvuhˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha nawˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ ga la piˇ-oˆ. Awˬ leh meuˇ k'a meuˬ hkawˇ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ leh peuˬ piˇ tuˬ ve naˍ baꞈ 79 maˬ, naˍ baꞈ 79 maˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ k'awꞈ teꞈ la peuˬ. Yawˇ ve awˬ hpfuhˆ shehˆ hpfuhˆ cawˬ ve yoˬ. Htaˇ po hkawˇ htaꞈ na leh teˇ geh tuˬ k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve pa taw g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ, Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh, co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. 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 Aˍmenˍ.